Thalasari Sarvilas ngasigi recitation sangatnaba sigi ahum suba mafum kangrabi Nimabati Kangabom Manga Padu mark 208 out of the 300 Lincoln Brexit Nimabati Kangabom. Hairiba ahum suba manasi katpirapa mayanabam basanta hairiba mayanabam basanta hairusina mahaki laikidraba mama laikidraba ima songtham ombi Kamalini Devi Linda Thalasari ngasigi sangdalba sigi ani shubha position tagrabi Nisi Kangabom, Dem College of Arts